Name? Singer. First name. Isaac Bashevis. Born in? Leoncin. Passport number 11,152, issued the 1st of April 1935. Last address? Poland, Warsaw, Nowolovsky Street, 2021. How much money do you have in your pocket? $300. Are you polygamous? וואָס הייסט? Are you polygamous? ניין. Are you sure? יאָ. Are you an anarchist? ניין. Are you a communist? אָ, ניין. Why did you regularly see a communist girl? Why did you regularly see a communist girl? Who else would offer me her love for free? Why are you anti-Semitic? וואָס הייסט? You understood me very well. ניין, איך פֿאַרזיכער אײַך. Believe me. So why are you anti-Semitic? It's a joke. Why are you anti-Semitic? איך בין נישט קיין אַנטיסעמיט. Why are you anti-Semitic? I am not. Why do all your writer colleagues say so? ס'אַ ליגן. Why do they attack you? It's not the time or place to talk about this. Why do they write that you present Jews as a rotten sort? ווער זאָגט עס? You made a career publishing salacious stories. Why am I alone here? You made a career out of filth at the same time that your people were being exterminated. Where There was are the nothing else other to write invited about. speakers? You dished out what the Goyim waited for, a mockery of the Jewish world. גענוג. It was your brother, דײַן עלטערער ברודער Yehoshua, who deserved the Nobel Prize. אַ סוף. Stop it. האַלאָ? יאָ, דאָס בין איך, אַוודאי. איך האָב געדרימלט. No problem, no problem. איך האָב געהאַט אַ קאָשמאַר. It's okay. זאָגט מיר, סינדי, מיר זעען זיך נאָך נאָכמיטאָג, ניין? אַה, okay. מאָרגן? At which time do you have your appointment? איז אפשר קענען מיר זיך זען שפעטער אין אָוונט? אה, okay, נו, איז מאָרגן אין אָוונט. יאָ, עס זענען נאָך דאָ קליינטשיקע פּראָבלעמען, ווען איך נוץ לשון-קודשדיקע ווערטער. איך האָב אָבער געליינט אײַער איבערזעצונג. אָבער ווי געזאָגט, שטענדיק קליינטשיקע פּראָבלעמען, ווען איך נוץ לשון-קודשדיקע ווערטער. אַ בײַשפּיל? אַ מינוט. יא, אט דא איז עס. אבער איך דארף נישט לויפן צום ציין דאקטער? אה, okay. נעם צום ביישפיל אט אט דעם זאץ, א נקבה טאר נישט לאזן הערן איר קול. איר האט איבערגעזעצט A woman should not make herself heard. ס'וואלט געדארפט זיין A female should not make herself heard. וואס? Female איז contemptuous? אבער ס'איז נישט דער עלפער זאגט עס, ס'איז די טראדיציע, הא? בכיוון האב איך אויסגעקליבן לשון קודש'דיגע ווערטער, הא? איך וואלט דאך געקענט אויסקלייבן ווערטער פונעם דייטשישן שטאם, ווי פרוי און שטימע פאר פרוי, פאר פרוי פאר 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 נקבה און קול, woman און voice. אויב איך האב אויסגעקליבן לשון קודש'דיגע ווערטער, איז דערפאר ווייל זיי דערמאנען אונז די טראדיציע. ליליס איז די וואס האט פארנארט אדם'ען מיט איר שטימע און מיט אירע האר. ליליס. זי איז נאך ערגער פון דער שטן. דערפאר א חתונה געהאטע פרוי טאר נישט זינגען, זי דארף זיך אפקאלן דעם קאפ און טראגט א פאטשיילע, יו אנדערסטענד? הא? וואס? דער אמעריקאנער לעזער קען נישט די טראדיציע? הממ, of course, of course. וואס קען ער יא דער אמעריקאנער לעזער? ביטלדיג? וואס איז עס ביטלדיג? ס'נישט דער העלד וואס זאגט עס, ס'איז די טראדיציע. און אפשר שרייבן דעם זאץ מיט גענזן-פיסלעך? יא, ווי א ציטאט. אדער בייטן די שריפט פון די אותיות, מ'זאל פארשטיין אז מ'גייט אריבער אויף אן אנדער וועלט. הממ? גוט, אבער מיר וועלן שוין זעהן מארגן, הא? דאגה'ט נישט סינדי, ס'איז א שווערע ארבעט, איך ווייס, הא? אויף אידיש האבן מיר א 15 ווערטער צו באצייכענען אן ארימאן, און אויף אמעריקאניש נאר א דריי פיר, הא? מיר וועלן שוין זעהן מארגן, הא? גיי צום ציין דאקטער. ביז מארגן. ביז מארגן. But Mister Singer, presenting thieves, prostitutes, unfaithful rabbis, aren't you afraid to denigrate the Jewish world? It's absurd. Mister Singer, please, in Yiddish, we have here simultaneous translation. אה, יא יא. הערט, דאסטאיעווסקי האט פארגעשטעלט רוצחים, שווינדלערס, סוטענערן, דאס באדייט נישט אז אלע רוסן זענען פארברעכערס. Why talk about thieves when there are so many decent Jews? הערט, מיר וועלן קיינמאל נישט שאפן א גוטע ליטעראטור מיט גוטע געפילן. די הייליגע כתבים אפילו לויבן אויך נישט די אידן. א גליקליכע משפחה. וועמען ארט עס? וואקי? וואקי, ביסט ארויס? וואקי, קום אהער! קום אהער! מאך נישט קיין אנשטעל, ווייסט דאך אז איך קען נישט ארויפקריכן דארטן אויבן. וואקי! נאך א גליק וואס דאס פענסטער איז געווען פארמאכט. You told me before the program that you became a vegetarian. How do you justify your vegetarianism? איך בין נישט קיין וועגעטאריער. מ'דארף זיך היטן פאר די איזמען. דער חזר וואס מ'האט געקוילעט אין מארק אין לעאנטשין, דאס געפערליכע קוויטשן זיינס. אויב איך בין א וועגעטאריער איז עס נישט צוליב אידעאלאגיע, נאר פון געפיל. And your brother Yehoshua? ער איז מסכים געווען מיט מיר, אבער ער האט געגעסן פלייש. צו וואס טויג עס? הא? לעבעדיגע באשעפענישן וועט מען שטענדיג עסן, און אויב נישט די מענטשן, וועלן זיי זיך עסן איינע די אנדערע. How can you be certain that vegetables don't have a soul? They sprout, they live. מ'קען קיינמאל נישט זיין זיכער. מ'האט קיינמאל נישט געהערט וועגן א קארטאפל וואס זאל אנטלאפן ארויסשפרינגענדיג פון קאפ פון טאפ. מ'קען נישט זיין אזוי עקסטרעם. דאס וואלט געווען ווי באגיין זעלבסטמארד. There are people who imagine that one can speak to plants. דאס איז נאר צו באווייזן אז עס איז נאריש צו זיין א וועגעטאריער. Hitler was a vegetarian. היטלער? לאמיר זיך נישט באנארישן. מען קען נישט זיין גוט און פרידליך אויב מען הרג'עט לעבעדיגע באשעפענישן. און דעם געפיל האב איך נאך געהאט ווי א קינד. איך געדענק, איך בין געווען אין חדר און איך האב געטון עפעס וואס האט מיר גענומען יארן דאס צו מתקן זיין. כ'האב געפאנגען פליגן, ביי זיי אפגעריסן די פליגל און זיי פארמאכט אין א שוועבעלעך פושקע. פלוצים בין איך געווארן באוואוסטזיניג אז איך באגיי א געפערליכן פארברעכן. פחדנים האבן מיך שטענדיג אויפגעטראגן, און איצט פיר איך זיך אזוי פונקט ווי זיי. איך האב מער נישט געוואלט עסן קיין פלייש. די עלטערן פלעגן מיר זאגן אז איך וויל זיין א גרעסערע רחמן פארן אייבערשטן, און די מאמע פלעגט צוגעבן אז אויב איך וועל ווערן א וועגעטאריער וועל איך שטארבן פאר הונגער. זי פלעגט מיר גיבן צו עסן געהירן וואס זי האט געקויפט אין מארק און געקאכט. ס'איז געווען ביליגער ווי רינדפלייש. מיין מח וואלט מען אויך אזוי געקענט קאכן און עסן. ווער האט געמאכט פונעם מענטשן אזא בלוטגיריגע באשעפעניש? די קשיות האבן מיך שטענדיג געמאטערט. And on the Sabbath Jews eat chicken soup, stuffed necks, goose. זיכער. אין יענע טעג פלעג איך זען ווי די מאמע טויט פיש. דאס דערמאנט מיך אין א טראגישע געשטאלט וואס האט געלעבט אין פוילן, אין קאלאמין. יונה מאיר האט ער געהייסן. יונה מאיר. א וואוילער מענטש. ער האט געזאלט ווערן דער קאלאמינער רב. זיין טאטע און זיין זיידע זענען ביידע געזעסן אין קאלאמין אויף דער כסא רבנות. אבער די קוזמירער חסידים האבן זיך איינגעשפארט דאס מאל נישט צוצולאזן א טריסקער חסיד זאל ווערן מרא דאתרא. זיי האבן געשלאסן יד אחת מיט די ראדזינער, איבערגענומען קהל, אונטערגעקויפט דעם פאוויאטאווער נאטשאלניק און געשיקט א מסירה דעם גובערנאטאר. נאך לאנגע רייסענישן האבן די קוזמירער אויסגעפירט און זיי האבן אריינגעזעצט זייערס א רב. יונה מאיר זאל נישט בלייבן אן פרנסה האט מען אים אויפגענומען פארן שטאטישן שוחט. שוחט? Sacrificer, is that it? מען וואלט עס געקענט איבערזעצן ווי שעכטער, אבער עס וואלט פארמינערט. דער שוחט קוילעט בהמות און עופות, פארשטייט זיך, אבער על פי פונקטליכע כללים וואס דערמאנען אז די קרבנות אין בית המקדש זענען געווען הייליג. מען האט געגעסן דאס פלייש נאר נאכדעם וואס מען האט עס מקריב געווען. אחוץ דעם טאר די באשעפעניש נישט ליידן. שוחט. ווען יונה מאיר האט געהערט דאס ווארט שוחט איז ער געווארן נאך בלייכער ווי ער איז. ער האט גע'טענה'ט אז שחיטה איז נישט אין זיין טבע. ער איז ווייכהארציג, קען נישט זען קיין בלוט. אבער אלע האבן זיך אויף אים אנגעזעצט, די פרנסים, די שיינע אידן פון טריסקער קלויז, דער שווער ר' געץ פראמפאלער, ר' צעדושע דאס ווייב, דער נייער רב, ר' שלום לוי האלבערשטאם, האט אים אויך צוגערעדט. ר' שלום לוי, א סאנזער אייניקל, האט סייווי זיך געשראקן פאר דער זינד פון השגת גבול. יונה מאיר האט געהאט א חזקה, און ר' שלום לוי האט נישט געוואלט אז דער יונגערמאן זאל בלייבן אן ברויט. דער טריסקער רבי, ר' יעקב לייבעלע, האט געשריבן יונה מאיר'ן א בריוו אז מען טאר נישט האבן מער רחמנות פונעם אייבערשטן. ווען מען שעכט א בהמה מיט א כשר'ן חלף און מיט כוונה איז מען מסכן דאס נפש וואס זיצט אין איר. עס איז וואויל באקאנט אז די נשמות פון צדיקים ווערן אפט מגולגל אין בהמות, עופות, פיש, אפצוקומען פאר א פגם. נאכן רבינ'ס בריוו האט יונה מאיר זיך אונטערגעגעבן. היתר הוראה האט ער שוין געהאט פון לאנג, איצט האט ער גענומען קנעלן תבואת שור, ווי אויך די די חוקים פון שחיטה וואס אין יורה דעה. טז פרי מגדים, דער ערשטער סעיף אין תבואת שור איז אז דער שוחט דארף זיין א ירא שמים, און יונה מאיר האט זיך אריינגעטאן אין אידישקייט מיט מער פלייס ווי אלעמאל. א קליינוואוקסיגער, א דארער, מיט א בלאס פנים, מיט א פיצעלע געל בערדעלע אויפן שפיץ קין, א קרומער נאז, אן איינגעפאלן מויל. מיט געלע דערשראקענע אויגן איינגעפאסט צו נאענט איינס צום צווייטן. ער האט געהאט א נאמען מיט זיין פרומקייט. ער האט געלייגט דריי פאר תפילין, רשי'ס, רבינו תם'ס און ר' שרירא גאון'ס. באלד נאך די קעסט האט ער אנגעהויבן צו פאסטן תעניתים און אויפשטיין צו חצות. דאס ווייב ר' צדושע האט סייווי געביטערט אז יונה מאיר איז נישט פון דער וועלט. זי האט זיך געקלאגן פאר דער מאמע אז ער רעדט נישט אויס צו איר קיין ווארט, ער קוקט נישט אויף איר אפילו אין די ריינע טעג, ער געדענקט נישט אפילו די נעמען פון די אייגענע טעכטערלעך. געקומען איז ער צו איר אין דער נאכט ווען זי איז געגאנגען זיך טובל'ען אין מקווה איין מאל א חודש. You spoke about the ritual bath. Can you enlighten our viewers? מקווה. דאס איז א באד וואס איר ציל איז צו לייטערן. הא? ס'איז אויך א מנהג. מען גייט אין מקווה פאר שבת, פרויען דארפן גיין אין מקווה פאר די אומריינע טעג, א סופר פארן שרייבן א ספר תורה. וואו בין איך געווען? You told us that Yoina Meyer approached his wife only once a month. יא. אבער זינט יונה מאיר האט איינגעוויליגט צו ווערן שוחט האט ער גענומען אויף זיך נאך נייע חומרות. ער האט געגעסן אלץ ווייניגער, ער אויפגעהערט כמעט צו רעדן. ווען אן ארעמאן האט געעפנט די טיר האט יונה מאיר אים אנטקעגנגעלאפן, אוועקגעגעבן דעם לעצטן גראשן. דער אמת איז אז דאס ווערן שוחט האט אריינגעטריבן יונה מאיר'ן אין א מרה שחורה, אבער קעגן זיך שטעלן דעם רעבן האט ער נישט געוואלט. דאס איז זיכער אזוי באשערט, האט יונה מאיר ביי זיך אפגעפאסט. זיין גורל איז צו פארשאפן יסורים און צו ליידן יסורים. און וויפיל יונה מאיר האט געליטן האט מען געוואוסט בלויז אין הימל. יונה מאיר האט זיך געשראקן ער זאל נישט אוועקחלש'ן ביים קוילן דאס רעשטע עוף, אדער די האנט זאל אים נישט א ציטער טאן. ערגעץ וואו האט ער באגערט עס זאל געשען א מכשול, דאס וואלט פון אים אפגעטאן דעם רבינ'ס גזירה, איר פארשטייט. אבער אלץ איז צוגעגאנגען ווי עס געהער צו זיין. אסאך מאל אין טאג האט יונה מאיר איבערגע'חזר'ט די אייגענע ווערטער, יונה מאיר, מען קאָן נישט זײַן דערבאַרעמדיקער פֿון דערבאַרעמדיקן. מען קאָן נישט זײַן דערבאַרעמדיקער פֿון דערבאַרעמדיקן. די תּורה זאָגט, ושמחת בכל חוקת ציוויתיך. מען האָט געוויזן משהן אויפֿן באַרג סיני די מוסטערן פֿון שחיטה און בדיקה. ס'איז אַלץ ראָזן דער ראָזן, דאָס לעבן, דער טויט, דער מענטש, די חיה. יענע וואָס מע שעכט נישט, שטאַרבן סײַ-ווי פֿון אַלערליי שלאַפֿקייטן, מאַטערן זיך אָפֿט וואָכן און חדשים. אין די וועלדער פארצוקן די חיות איינע די אנדערע. אין ים שלינגט איין איין פיש דעם צווייטן. דאס פאלאנינער הקדש איז פול מיט קריפלען און געליימטע וואס ליגן באזאמען שוין יארן און מאכן אונטער זיך. קיין שום בן אדם קאן נישט פארמינערן דעם צער פון. דער וועלט. פון דעסטוועגן האט יונה מאיר נישט געקאנט זיך צוגעוואוינען צו דער שחיטה, נישט געפונען קיין טרייסט. יעדעס צאפל פון אן עוף האט ארויסגערופן א צאפלעניש אין זיין, יונה מאיר'ס, אינגערהיים. דאס שעכטן יעדע דקה, יעדע גסה, האט אים אזוי וויי געטאן, ווי ער וואלט געשניטן דעם אייגענעם האלז. אפארטמענט. פון אלע שטראפן וואס האבן געקענט קומען אויף אים, איז שחיטה די הארבסטע. עס זענען נאך נישט געהאט אריבער דריי חדשים ווי יונה מאיר איז געווארן שוחט, אבער די צייט האט אים אויסגעוויזן אויסטערליש לאנג. ער איז געווארן ווי איינגעטונקען אין בלוט און אייטער. ער האט כסדר געהערט דאס קוואקעדיגע געשריי פון הינער, דאס קרייען פון הענער, דאס גאדערן פון גענז, דאָס געבריל פֿון אָקסן, דאָס מעקעניש און בעקעניש פֿון ציגן און קעלבער, פֿאַרנומען אַ פֿלאַטערן פֿון פֿליגל, אַ קלאַפּן פֿון קלויען אין דיל. די גופֿים האָבן נישט געוואָלט וויסן פֿון קיין שום פֿאַרענטפֿערונג. יעדער גוף האָט זיך געאַמפּערט אויף זײַן שטייגער, געפּרוּווט אַנטרינען און עפעס ווי אקעגנגערעדט דעם באשעפער ביז צום לעצטן אטעם. אין אים, יונה מאיר'ן, האבן אויך געשטורעמט די קשיות. ס'וואר, צו באשאפן די וועלט האט דער באשעפער געמוזט איינשענקען זיין ליכט. עס קען נישט זיין קיין בחירה אן פיין. אבער וויבאלד די בעלי חיים האבן נישט קיין בחירה, פארוואס קומט זיי צו ליידן? יונה מאיר האט צוגעזען א פארציטערטער ווי די קצבים האקן די בהמות מיט העק און מען שינדט די פעלן נאך איידער זיי האבן אויסגעהויכט דעם לעצטן אטעם. ביי די הינער האבן די ווייבער און מוידן געפליקט די פעדערן נאך איידער זיי זענען אויסגעגאנגען. עס איז איינגעפירט אז דער שוחט קריגט די מילץ און די גראבע קישקעס פון יעדער בהמה. יונה מאיר'ס שטוב איז געווארן פול מיט פלייש. ר' דאשע האט געקאכט יויכן אין ריזיגע טעפ ווי קעסלען, אליין א גרויסע, א דיקע, האט זי געהאט נאך פינף שוועסטער, אלע פארשוינען ווי זי. יונה מאיר'ס טעכטערלעך זענען אפנים אריינגעראטן אין דער מוטער, זיי האבן זיך צעוואקסן אין דער ברייט. אין דער גערוימער קיך האט מען געהאלטן אין איין קאכן, בראטן, פרעגלען, באקן, מישן מיט קאך-לעפל, שוימען מיט שוים-לעפל. ר' דאשע האט שוין ווידער געטראגן, און דער בויך איר האט ארויסגעשטארט מיט א שפיץ. די שוועסטער האבן אהערגעבראכט דאס קליינגעווארג. די שוויגער, ר' דאשע'ס מוטער, האט געבראכט יעדן טאג אלערליי געבעקסער און דערקוויקענישן. א נקבה טאר נישט לאזן הערן איר קול, אבער ר' דאשע'ס דינסט, א טאכטער פון א וואסנטרעגער, איז ארומגעלאפן א בארוועסע. געזונגען לידער, זיך ארומגעטשאפעט מיט צעלאזטע האר און געלאכט אז עס האט אפגעהילכט אין די אלע חדרים. יונה מאיר האט געוואלט אנטלויפן פון דעם גשמיות, אבער דאס גשמיות איז אים נאכגעלאפן. א ריח פון שעכט-יאטקע איז אריין יונה מאיר'ן אין די נאזלעכער, געבליבן דארט שטעקן. ער האט געוואלט זיך פארגעסן אין דער תורה, אבער עס האט זיך אים לעצטנס אויפגעפאלן אז די תורה אליין איז פול מיט ערדישע עניינים. ער האט זיך אריינגעטאן אין קבלה, אבער ער האט וואויל געוואוסט אז פאר די פערציג יאר דארף מען זיך נישט אריינטיפן אין די פארבארגענישן. פונדעסטוועגן האט ער נישט אויפגעהערט צו בלעטערן אין משנת חסידים, אין פרדס, אין ספר יצירה, אין עץ החיים, דארט אין די עולמות עליונים איז נישטא קיין טויט, קיין שחיטה, קיין ווייטאגן, קיין וואנטן און פאלצן, קיין הערצער און לונגן-לעבערס, קיין סירכות און קיין טריפות. טיילמאל ביינאכט איז יונה מאיר צוגעגאנגען צום פענסטער, ארויפגעקוקט אין הימל, די לבנה האט פארשפרייט א לויטערקייט, די שטערן האבן געבליצט און געבלינצלט, יעדער מיט זיין הימלישן סוד. ערגעץ איבער דעם עולם העשיה, העכער פון די מזלות, זענען ארומגעפלויגן מלאכים, שרפים, אופנים, חיות הקודש. אין גן עדן האט מען אנטפלעקט די נשמות סודות התורה. יעדער צדיק האט געארבעט 310 וועלטן, געפלאכטן קרוינען צו דער שכינה, וואס נענטער צום כסא כבוד זענען קנאפער די קליפות. You believe in it, Mister Singer, in all these appearances? יונה מאיר believed. און יונה מאיר האט וואויל געוואוסט אז מען דארף נישט בעטן אויף זיך דעם טויט. פון דעסטוועגן האט ער באגערט נאכן סוף. ער האט געקראגן א ווידערווילן צום לייב. ער האט אפילו מער נישט געקענט גיין אין מקווה צווישן אידן. הינטער אלע הויטן האט געריסן בלוט. יעדער האלז האט דערמאנט יונה מאיר'ן אן א מעסער. מענטשן, ווי בהמות, האבן לענדן, בייכער, אדערן, געדערים, זאדיקס. ס'איז גענוג צו טון א פידל מיטן חלף די דאזיגע יוסטע בעלי בתים זאלן אוועקפאלן ווי די אקסן. כל העומד להישרף כנשרף דומה, וויבאלד דער תכלית פון א מענטש איז פוילעכץ, ווערעם, געשטאנק, איז ער שוין פאראויס א שטיק געסראכע. יונה מאיר האט איצט באנומען פארוואס די פארצייטיגע פילוסופים האבן פארגליכן דעם קערפער צו א שטיין, א תפיסה, וואו די נשמה זיצט געפאנגען און קען זיך קוים דערווארטן מען זאל זי ארויסלאזן אויף דער פריי. ער האט איצט רעכט פארנומען דעם מיין פון דער גמרא, טוב מאוד זה המוות. נו, אבער אליין טאר מען זיך פון געפאנגעניש נישט ארויסרייסן. מען מוז ווארטן ביז דער וועכטער בינדט אויף די קייטן, עפנט דאס טויער. יונה מאיר האט זיך אומגעקערט צום געלעגער. ער האט א לעבן לאנג געשלאפן. אויף אַן אונטערדעק, אונטער אַן איבערדעק, אָנגעלענט דעם קאָפּ אויף אַ קישן. איצט איז אים אויפֿגעפֿאַלן, אַז ער שפּאַרט זיך אָן אָן פֿעדערן, פּוך, אָפּגעשליסן פֿון עופֿות. אין צווייטן בעט, לענגאויס יונה מאירס, האָט רייצע דאָשע געשנאָרכט. פֿון מאָל צו מאָל האָבן די נאָזלעכער אירע אַרויסגעלאָזט אַ פֿײַף. אויף די ליפּן האָט עפּעס זיך ווי געבלעסלט. יונה מאירס טעכטער האָבן געהאַלטן אין איין גיין צום פּאָמעשאַף. די באָרוועסע פֿיס האָבן געפּאַטשט איבערן דיל. געשלאָפֿן זענען זיי איינע מיט דער אַנדערער, און ס'האָט געטראָפֿן, אַז זיי האָבן זיך געשושקעט האַלבע נעכט, געכיכעט. יונה מאיר האָט געלעכצט נאָך זין זאָלן לערנען תּורה, אָבער רייצע דאָשע האָט געבוירן איין מיידל נאָכן אַנדערן. ווען זיי זענען נאָך געווען קליין, פֿלעגט זיי יונה מאיר גיבן פֿון צײַט צו צײַט אַ קניפּ אין בעקל. ווען ער איז געגאַנגען אויף אַ ברית, פֿלעגט ער זיי אַהיימברענגען אַ שטיקל רעשינקע. אַ מאָל האָט ער געטאָן אַפֿילו אַ קליינער מויד אַ קוש אין קעפּל. איצט אָבער זענען זיי געהאַט אויפֿגעוואַקסן. רייצע דאָשע האָט זיך געקלאָגט, אַז זיי עסן צו פֿיל, ווערן צעגאָסן. מ'האָט גענאַשט פֿון די טעפּ. דער עלטערער רחלען האָט מען שוין באַצײַטנס גערעדט אַ שידוך. דאָ האָבן די מוידן זיך געקריגט, זיך געזידלט. באַלד האָט מען זיך געקעמט די האָר, געפֿלאָכטן צעפּ. מ'האָט נאָר געפּלאַפּלט פֿון קליידער, זאָקן, שיך, מייטקעס, קאָפֿטלעך. מ'האָט געלאַכט און געוויינט. מ'האָט זיך געלויזט, זיך געשלאָגן, זיך געוואַשן, זיך געקושט. יונה מאיר פֿלעגט זיי פּרוּוון זאָגן מוסר, וואָס ברויכט איר אַזוי פֿיל? וואָס דאַרף מען דאָס לײַב אַזוי פֿיל הילן און באַשוינען? ווי לאַנג ער איז נישט געווען קיין שוחט, פֿלעגט ער זעלטן בלײַבן אין דער היים. ער האָט רעכט נישט געוווּסט וואָס סע טוט זיך דאָרטן. איצט, אַז ער איז געוואָרן אַ שטוב-זיצער, האָט ער צוגעזען די אויפֿפֿירונג. די מוידן זענען אַוועק קלײַבן יאַגדעס, שוואָמען, זיך געטראָפֿן מיט טעכטער פֿון פּראָסטע הײַזער. מ'האָט אָנגעבראַכט גאַנצע קויבערס טרוקענע צווײַגן. רייצע דאָשע האָט געפּרעגלט אײַנגעמאַכטס. שנײַדער זענען געקומען נעמען דעם געזינדל אַ מאָס. שוסטערס האָבן געמאָסטן די פֿיס. רייצע דאָשע און די שוויגער האָבן זיך שוין באַצײַטנס געשפּאַרט וועגן רחלס דער עלטערערס אויסשטייער. יונה מאיר האָט געהערט רעדן וועגן אַ זײַדן קלייד, אַ סאַמעטן קלייד, אַלערליי שובעס, יופּיצעס, פֿוטערס. איצט, אַז ער איז געלעגן וואַך, האָבן אים ווידער אָפּגעהילכט די אַלע ווערטער אין די אויערן. מע האָט זיך דעם וואוילטאָג דערפֿאַר ווײַל ער, יונה מאיר, איז געוואָרן אַ פֿאַרדינער. אין רייצע דאָשעס יונגע האָט געהויערט אַ נײַ קינד, אָבער יונה מאיר האָט שוין געשפּירט, אַז וועט ווידער זײַן אַ נקבֿה. נו-נו, אַלץ וואָס מע גיט אין הימל דאַרף זײַן אָנגעלייגט, האָט יונה מאיר זיך אַליין געוואָרנט. ער האָט זיך צוגעדעקט, אָבער עס האָט אים באַשלאָגן אַ היץ. דאָס קישן אונטערן קאָפּ איז געוואָרן האַרט, אויסטערליש האַרט, ווי צווישן די פֿעדערן וואָלט געלעגן אַ שטיין. ער, יונה מאיר, איז אויך אַליין גוף, פֿיס. א בויך? א הארץ-בלעטל? עלנבויגנס? עס האט אים געגרימט אין די געדערים, עס האט אים געטריקנט דעם גומען, ער האט זיך אויפגעזעצט, טאטע אין הימל, ס'איז מיר ענג! יונה מאיר'ס לעבן איז געווארן אן אמת'דיגער גיהנום. Let's get back to the subject. For you, suffering has meaning? ביי דאסטאיעווסקין, א גרויסער טייל פון דער פארשטענדעניש קומט פון ליידן. אבער א מענטש וואס האט נישט קיין פארשטענדעניש קען ליידן 100 יאר און שטארבן ווי א נאר. ס'איז נישטא קיין כלל. We live in a world where all that survives does so at the expense of the death of something else. Does there not appear to be a devilish element in the plan of the universe? ווי קען מען דאס וויסן? איך קען נישט גאט'ס געדאנק. איך קען אים נישט משפט'ן. אלץ וואס איך קען זאגן איז אז איך זע זיין חכמה, אבער נישט זיין מידת הרחמים. How can God be wise, yet without mercy? שפינאזא האט געשריבן אז ער האנדלט לויט זיינע אייגענע כללים. נאך אלעמען זענען טויט, הונגער, מגיפות נויטיג. אויב אלע עלעפאנטן פון זינט די וועלט שטייט וואלטן נאך געלעבט, וואלט דער אוניווערס פול געווען מיט עלעפאנטן. דער מענטש ליידט, פארשטייט זיך, אבער ער האט נישט קיין רחמנות אויף זיך אליין. But how can you imagine a God of wisdom who allows Auschwitz? גאט איז שטום, און זיכער האט ער זיינע גוטע סיבות. אויב גאט וואלט אנגעהויבן צו רעדן, וואלט ער עס געדארפט טון אויף 3000 לשונות, אחוץ די דיאלעקטן. גאט ווענדט זיך צו אונז מיט פאקטן, אבער זיין לשון איז אזוי גרויס ווי דער גאנצער אוניווערס. But why defend a mute or indifferent God? Why not rebel? איך טו וואס איך קען. ווי א וועגעטאריער פראטעסטיר איך קעגן דער אכזריות'דיגקייט פון דער נאטור. Yoina Meyer protests against him. Is he a resistance fighter? יונה מאיר ליידט. אלץ מאכט אים ליידן. פאר א פרומען איד ווי ער, איז אלול א חודש פון תשובה. What is Elul, Mr. Singer, for our viewers? Elul is the month of repentance, tshuva, more or less in September. It's one month before the Jewish New Year. פריערדיגע יארן פלעגט דער אלול ברענגען מיט זיך געלייטערקייט. יונה מאיר האט גערן געהאט די קילע ווינטלעך וואס בלאזן אן פון וואלד, פון די אפגעשניטענע פעלדער. ער האט לאנג געקאנט גאפן אויפן בלאס-בלויען הימל מיט די שיטערע וואלקנדלעך וואס האבן אים דערמאנט אין דעם פלאקס וואס ליגט איינגעבעט א נס-רעגן. אין דער לופט זענען ארומגעשוואומען שפינגעוועבן. אויף די ביימער זענען די בלעטער געווארן געל ווי זאפיר. אין דעם צוויטשערן פון די פייגעלעך האט מען געהערט א ימים נוראים'דיגע בענקשאפט און חשבון הנפש. אבער גאנץ עפעס אנדערש איז דער אלול פאר א שוחט. אויף ראש השנה איז די שחיטה א גרויסע. ערב יום כיפור שלאגט יעדער איד כפרה. אין אלע הייפלעך האט מען שוין באצייטנס געהערט קרייען הענער, און ס'האבן געקוואקעט די הינער וואס מ'דארף אוועקלייגן ערב יום כיפור. נאכדעם קומט סוכות, הושענא רבה, שמיני עצרת, שמחת תורה, שבת בראשית. יעדער יום טוב האט געבראכט זיין שחיטה. מילי מיליאסים פון עופות און רינדער וואס האבן איצט געלעבט זענען שוין פאראויס פאר'משפט צום טויט. יונה מאיר האט נישט געקענט איינשלאפן. ווען ער האט שוין איינגעדרימלט זענען אים באפאלן פארכטיגע חלומות. בהמות האבן געקראגן א געשטאלט פון מענטשן, מיט בערד, פאות, קאלפאקעס איבער די הערנער. ער, יונה מאיר, האט געשאכטן א קאלב, אבער ס'איז גאר געווען א מיידל. זי האט געפאכטן מיטן האלז, זיך געבעטן מען זאל זי ראטעווען, געלאפן אין בית מדרש איינרייסן און פארגאסן דעם שולהויף מיט בלוט. אמאל האט זיך אויסגעדוכט יונה מאיר'ן אז אנשטאט צו שעכטן א שאף האט ער געקוימעט תריצה דאשע. אן אנדערס מאל איז פון א געשאכטענעם באק ארויס א מענטשליך קול, דער באק איז געשאכטענערהייט אנטקעגנגעשפרונגען יונה מאיר'ן, אים געפרואווט שטויסן, אויף אים געשאלטן אין לשון קודש, אין גמרא לשון, אויף אים געשפיגן, געשוימט. יונה מאיר האט זיך אויפגעגעבט א באגאסענער מיט אנגסטן. א האן האט געטאן א קריי ווי א גלאק. אנדערע הענער האבן אים אפגעענטפערט ווי א חזן מיט א קול. יונה מאיר'ן האט זיך אויסגעדוכט אז די עופות פרעגן קשיות, פירן א וויכוח, יאמערן צוזאמען אויפן גזר וואס קומט אויף זיי. יונה מאיר האט נישט געקענט איינליגן, ער האט זיך אויפגעזעצט, זיך אנגענומען ביי די פאות, זיך געשאקלט, נאכדעם איז ער אויפגעשטאנען, געוואשן נעגל וואסער, זיך אנגעטון, ער האט געוואלט ארויפלייגן אש אויפן שטערן, אפריכטן חצות, אבער די לעפצן האבן זיך אים נישט געלייגט צום זאגן די הייליגע ווערטער. ווי קען ער קלאגן אויפן חורבן בית המקדש אז דא אין קאלאמין גרייט זיך א חורבן און ער, יונה מאיר, איז דער טיטוס דער נבוזראדן. אין שטוב האט די לופט געשטיקט, געשמעקט מיט שווייס, פעטס, קויטיקער וועש, השתנה. אין קאטוך, אונטער דעם אויוון, זענען געזעסן די כפרות וואס ר' זעדאשע האט איינגעשפארט אויף יום כיפור. יונה מאיר האט פארנומען א קראצן פון א מויז, א גרילצן פון א גריל, עס האט זיך אים געדוכט אז ער הערט די ווערעם בויען די באלקנס, דעם דיל. אומצאליגע ברואים האבן ארומגערינגלט דעם בן אדם, יעדעס מיט זיין נאטור, מיט זיין תביעה צום באשעפער. יונה מאיר איז ארויס אין הייפל, דא איז אלץ קיל און פריש, טוי איז געפאלן. זינט יונה מאיר האט אנגעהויבן שעכטן האט זיך זיין געדאנק געדרייט ארום די באשעפענישן. ער האט זיך געגריבלט אין אלערליי חקירות. פון וואנען שטאמען די פלי? ווערן זיי געבוירן פון דער מאמע'ס בויך? אדער ווערן זיי אויסגעבריט פון אייערלעך? וויבאלד אלע פליגן שטארבן אויס אין ווינטער, וואו נעמען זיך זומער נייע? נו, און די סאווע וואס הויזט אויפן שול-דאך, וואס טוט זי אין די פרעסט? בלייבט זי דא? פליט זי אוועק אין די ווארעמע לענדער? און ווי קאן מען לעבן אינדרויסן ווען ס'גליט דער פראסט און מען קאן זיך קוים דערווארעמען אונטערן איבערבעט? אַן אומבאַקאַנטע ליבשאַפט האָט אָנגענומען יונה-מאירן צו אַלץ וואָס קריכט און פליט, ווימלט און ווידמעט זיך. נו, און אפילו די מייז, וואָס איז דאָס זייער שולד וואָס זיי זענען מייז? וואָסער עבירות טוט דען אַ מויז? אַלץ וואָס זי וויל איז אַ שטיקל ברויט אָדער אַ פּיצל קעז. אויב אַזוי, פֿאַר וואָס איז איר די קאַץ אַזאַ שׂונא? יונה-מאיר האָט זיך געוויגט אין דער פֿינצטערניש און עפּעס אין אים האָט געקלעמט. דער מענטש קאָן נישט און טאָר נישט האָבן מער רחמנות פֿון דעם האַר פֿון דער וועלט. אָבער ער, יונה-מאיר, ווערט פֿאַרצערט פֿון דערבאַרעמדיקייט. ווי קאָן מען בעטן אויף אַ לעבעדיק יאָר אַ גוט קוויטל, בעת מע רויבט צו בײַ אַנדערע דעם רוח-חיים? ס'איז אײַנגעפֿאַלן יונה-מאירן, אַז אַפֿילו משיח קאָן נישט אויסלייזן די וועלט, ווי לאַנג ס'געשעט אומרעכט די בעלי-חיים. על-פּי יושר וואָלטן אַלע געדאַרפֿט אויפֿשטיין תּחית-המתים, יעדעס קאַלב, יעדער פֿיש, יעדער מוק, יעדעס באַבעלע. אַפֿילו אין אַ וואָרעם אין דער ערד טליִעט אַ ניצוץ אלוקים. ווען מע שעכט אַ באַשעפֿעניש, שעכט מען גאָט. אוי וויי, כ'ווער משוגע. א וואך פאר ראש השנה האט זיך אנגעהויבן דאס געדיכטע געשעכטעניש. א גאנצן טאג איז יונה מאיר געשטאנען ביי א גרוב, געשאכטן הינער, גענז, קאטשקעס, די נקבות האבן זיך געשטופט, געראנגלט, געוואלט וואס גיכער צוקומען צום שוחט, אנדערע האבן זיך געוויצלט, געלאכט, געגעבן אנצוהערענישן, פעדערן זענען געפלויגן. דער הויף איז געווארן פול מיט קוואקעניש, גאדערניש, הענעריש געקלאג. פון מאל צו מאל אן עוף האט ארויסגעלאזט א געוויין פון א מענטש. יונה מאיר איז געווארן פול מיט גרימעניש. ער האט ביז איצט זיך געטרייסט אז ער וועט זיך צוגעוואוינען גלייך ווי אלע אנדערע שוחטים. נאר דאס מאל האט ער געוואוסט אז ווען ער זאל אפילו שעכטן הונדערט יאר דורכאנאנד וועט דאס באדרענגעניש נישט אויפהערן. די קני האבן אים געשטרויכלט, דער בויך האט זיך אים אנגעבלאזן, אין מויל זענען אנגעקומען אומבא'טעמ'טע וואסערן. יונה מאיר האט שוין מורא געהאט אז ער שעכט נישט לויטן דין. דא איז אים געווארן שווארץ פארן בליק און דא גאלדיג גרין, ער האט געהאלטן אין איין פירן די שארף איבערן נאגל פון ווייז פינגער צי ס'איז נישטא קיין פגימה, יעדע פערטל שעה איז ער אוועק משתין זיין. קאמארעס האבן אים געביסן, קראען האבן אויף אים געקראקעט פון די צווייגן, ער איז אזוי אפגעשטאנען ביז זון-זעצונג. דאס גרוב איז געווארן פול מיט בלוט. יונה מאיר האט גערעכנט אז ער וועט היינט אויך נישט קענען איינשלאפן. אבער אזוי ווי ער האט אנגעלענט דעם קאפ און געזאגט המפיל, זענען אים די וויעס צוגעפאלן. ס'האט זיך אים געדוכט אז ער באקומט א רינד, טרענט אויף דעם שטעלבוך, רייסט ארויס די ראיה, בלאזט זי אן. ווי קומט עס? דאס טוט דאך געווענטליך דער קצב. די לונג איז געווארן אלץ גרעסער, זיך אויסגעשפרייט איבערן גאנצן טיש, ארויפגעקוועקט צום באלקן. ער, יונה מאיר, האט אויפגעהערט בלאזן, אבער די לאפן זענען געוואקסן פון זיך אליין. דער קלענסטער לאפ, דער יעניגער וואס מען רופט דעם גנב, האט זיך געשאקלט, געווארפן, געפרואווט זיך אפרייסן. מיטאמאל איז פון גארגל ארויס א פייפעניש, א הוסטעניש, אן יאמערליך געברום. א דיבוק האט גענומען רעדן, שרייען, זינגען, שיטן מיט פסוקים, גמרות, שטיקער זוהר. די לונג האט זיך געלאזט פליען, פאטשן מיט די לאפן ווי מיט פליגל. ער, יונה מאיר, האט געוואלט אנטלויפן, אבער ביי דער אפענער טיר האט געלויערט א שווארצער אקס מיט רויטע אויגן און שפיציגע הערנער. ער האט געפרעכט, צעעפנט א פיסק מיט לאנגע ציין. יונה מאיר האט געטאן א ציטער, זיך איבערגעוועקט. דאס לייב האט זיך געבאדן אין שווייס. דאָס שיידל האָט אים אויסגעוויזן געשוואָלן און ווי אָנגעפֿילט מיט זאַמד. די פֿיס זענען געלעגן אויפֿן שטרויזאַק שווער ווי העלצער. ער האָט זיך פֿון דעסטוועגן געשטאַרקט און זיך אויפֿגעזעצט. ער האָט אָנגעטאָן דעם שלאָפֿראָק, איז אַרויס אין דרויסן. די נאַכט האָט געגליווערט אַ שווערע, אַ טויבע, אַן אָנגעלאָדענע מיט דער פֿינצטערניש פֿון פֿאַר-זון-שפּראָץ. פֿון מאָל צו מאָל האָט זיך דערטראָגן פֿון ערגעץ אַ הויך, ווי אַ זיפֿץ פֿון אַן אומגעזעענעם. אַ שוידער איז דורכגעלאָפֿן יונה-מאירן דורכן רוקן. אַ זיגזאַגישע האָר. עפּעס אין אים האָט געוויינט און געשפּעט. ני, און אז דער רבי הייסט איז וואס? און אפילו ווען דער רבונו של עולם זאל הייסן איז מה רעש? כ'וויל נישט קיין עולם הבא, כ'ברויך נישט קיין גן עדן, קיין לוויתן, קיין שור הבור, כ'דארף נישט קיין ווייב, קיין פרנסה, קיין קינדער, קיין שווער און שוויגער, זאל מען מיך לייגן אויפן שטעך-בעטל, זאל מען מיך ווארפן כף קלע. איך בין דיר מוחל גאט אלע דיינע חסדים, כ'ציטער מער נישט פאר דיין ונתנה תוקף. איך בין א פושע ישראל, א מומר להכעיס. כ'האב אין זיך מער רחמנות פון רבונו של עולם, מער, מער, ער איז אן אכזר, אן איש מלחמה, אן אל קנא ונוקם, כ'וויל אים נישט דינען, ס'איז הפקר א וועלט. יונה מאיר האט געלאכט, אבער פון די אויגן זענען גערונען טרערן, געפאלן אין בריענדיגע טראפנס. ער איז אריין אין קעמערל וואו ער האלט די חלפים, דעם שלייפשטיין, דאס מויל-מעסער, אלץ צונויפגענומען, אריינגעווארפן אין גרוב פון אפטריט. ער האט זיך אפגעגעבן א חשבון אז ער לעסטערט, פארשוועכט כלי קודש, איז משוגע, אבער ער האט מער נישט געוואלט זיין מיושב. ער איז ארויס אינדרויסן, זיך געלאזט שפאנען צום טייך, צו דער בריק, צום וואלד. ער האט געהאט געעפנט א טירל אין די געהירן, און דאס משוגעת איז אריינגעפלאסן, אלץ פארפלייצט. פון רגע צו רגע איז יונה מאיר געווארן אלץ ווידערשפעניגער. ער האט געריסן שטיקער פון דער זשופּיצע, ער האט אראפגעריסן דאס קאפל פון קאפ, ער האט א כאפ געטאן א ציצה, זי אפגעפליקט צוזאמען מיט א שטיק טלית קטן, א גבורה איז אים באפאלן, די האפערדיגקייט פון איינעם וואס האט אראפגעשליידערט פון זיך אלע יאכן. הינט האבן אים נאכגעיאגט מיט א בילעריי און ער האט זיי אפגעטריבן. מאנסלייט זענען ארויס בארוועס אין די פאדערשטע יאבלקעס. ווייבער האבן זיך באוויזן אין אונטערקליידער און שלאף-קאפעס. אלע האבן עפעס גערופן און געפרואווט אים פארשטעלן דעם וועג, אבער יונה מאיר האט זיי אויסגעמיטן. עמעץ איז אוועק אנזאגן די קצבים אז יונה מאיר איז פון זינען אראפ, זיי זענען געקומען צו לויפן מיט שטעקנס און שטריק, אבער יונה מאיר איז שוין געהאט אריבער די בריק, געאיילט איבער די אפגעשניטענע פעלדער, ער איז געלאפן און געבראכן, ער איז געפאלן און זיך אויפגעהויבן, א צעשטאכענער פון דעם שארפן שטרוי. פאסטוכער וואס פאשן פערד א גאנצע נאכט האבן געלאכט פון אים, נאכגעווארפן פערד-מיסט. די בהמות אויף דער פאשע האבן זיך געלאזט נאך אים. גלעקער האבן געקלונגען ווי א שריפה. יונה מאיר האט פארנומען געוואלדן, געשרייען, א טופעניש פון פיס. די ערד איז געווארן משופע און יונה מאיר האט זיך געקוילערט בארג אראפ. ער האט געגרייכט דעם וואלד, געהיפערט איבער קישנס, מאך, שטיינער, ריזלדיגע וואסערלעך. יונה מאיר האט געוואוסט דעם אמת, ס'איז נישט קיין וואסער, נאר א בלוטיגער זומפ. פון דער זון איז גערונען בלוט, אויסגעשמירט די שטאמען און די צווייגן, האבן אראפגעהאנגען קישקעס, לעבערס, מילצן, נירן. ברייעדיגס האבן זיך אויפגעשטעלט אויף די פיס, געשפריצט אויף אים מיט גאל, קויט, שליים. יונה מאיר האט נישט געקאנט אנטרינען. מילן גאסן בהמות עופות האבן אים ארומגערינגלט גרייט צו נעמען נקמה פאר יעדן שניט, פאר יעדן פגם, פאר יעדן איבערגעשניטענעם ראשית, פאר יעדער אויסגעצופטער פלעדער. אזוי ווי די גארן האט געבלוטיגט, אזוי האבן זיי געזונגען, הכל שוחטים ושחיטות כשרים. ער האט אויפגעהויבן א פויסט צום הימל, גזלן רוצח וסקלן. צוויי טעג האבן די קצבים אים געזוכט, אבער מען האט אים נישט געפונען. מיטאמאל איז זיינוול פון דער וואסער-מיל געקומען אין שטאט מיט דער געהאלישער בשורה, אז יונה מאיר איז קאפויער געקומען אין טייך נעבן דער שלוזע, א דערטרונקענער. חברה קדישא איז גלייך אוועק ברענגען דעם בר-מינן. זענען געווען אסאך עדות אז יונה מאיר האט זיך אויפגעפירט ווי א מטורף, און דער רב האט גע'פסק'נט אז דער נפטר איז נישט געווען מאבד עצמו לדעת. מען האט מטהר געווען דעם מת, אים אפגעגעבן א קרקע נעבן דעם טאטן און זיידן, דער רב האט געמאכט א הספד. מחמת דער יום-טובֿ האָט זיך אָנגערוקט און קאָלאָמין האָט געקאָנט בלײַבן אָן פֿלייש, האָט קהל אַרויסגעשיקט צוויי משולחים, מע זאָל ברענגען אויף דער גיך אַ נײַעם שוחט. Are you tired, Mr. Singer?